Demat deoc'h tudoù, Alexandre eo ma anv ha c'hoant 'm boa da zisplegañ deoc'h un nebeud traoù diwar-benn ar brezhoneg, diwar-benn ar sevenadur e Breizh, sevenadur ma bro. Ganet 'oan e Kemper e e Breizh neuze, e Bro-Gerne, er bloavezh 1982. Ar brezhoneg n'eo ket ma yezh-vamm, ar galleg eo a zo ma yezh-vamm, siwazh. Desket 'm eus brezhoneg d'e glasoù tamm-pe-damm, da lâret eo pa oan tri bloaz warn-ugent. Desket 'm eus ma-unan gant levrioù, graet 'm eus stajoù e Breizh, e Kreiz Breizh hag ivez e Kerne. Hag a-benn ar fin 'm eus graet studioù war ar brezhoneg dre lizher e skol-veur Rouen-Daou. Petra a c'hellan lâret diwar-benn ar brezhoneg ? Ar brezhoneg zo ur yezh keltiek kar d'ar c'hembraeg, d'ar c'herneveureg a vez komzet e Bro-Gembre hag e Kerneveureg, Kernow evel 'vez lavaret er vro-se. Ha kar met n'eo ket ken tost deus ar yezhoù gouezelek, da lâret eo an iwerzhoneg, gouezeleg Skos hag ar manaveg. Evit ar blijadur 'maon krog da zeskiñ iwerzhoneg ivez a gavan tamm mat diaesoc'h eget ar brezhoneg met dedennus-kenañ e kavan. Emichañs ez eus ur bern tud en o zouez en ho touez a zo dedennet gant ar brezhoneg pe gant Breizh. Ur vro entanus e kavan, daoust ma n'emaon ket o chom e Breizh. Amañ emaon o chom er mare-mañ e Santander e Bro-Spagn, war an aod neuze. Met bep ur mare ez an da Vreizh da dremen ur prantad amzer, da dremen vakañsoù. Hag e selaouan dalc'hmat ar radioioù brezhonek, e sellan ouzh ar skinwel e brezhoneg, setu. Ha lenn a ran kalz e brezhoneg, setu ma c'hoant da ginnig deoc'h daou levr e brezhoneg evit diskouez deoc'h pegen pinvidik ha pegen fonnus eo al lennegezh e brezhoneg. Al levr kentañ eo hol levr deus ar re vravañ a oa bet graet e penn-kentañ an ugentvet kantved gant ur skrivagner anvet Langleiz pe Xavier de Langlais e galleg. Ul levr a oa bet skrivet e brezhoneg da gentañ, ul levr skiant-faltazi, hag a zo anavezet muioc'h e galleg gant an anv L'île sous cloche. Hag an anv brezhonek zo Enez ar Rod, setu al levr-mañ a zo brav-tre, Enez ar Rod. Al livadurioù zo bet graet gant ar skrivagner e-unan, a oa livour ivez, setu. Livadurioù breizhek deus ar mare-se, deus mare ar Seiz Breur. Setu ul levr skiant-faltazi a gomz diwar-benn ur plac'h hag a zo anvet, ma 'm eus soñj mat, Liliana. Liliana hag a zo beuzet hag en em gav en un enezenn, un enezenn dianav dezhi, hag a zo poblet gant tud diskis hag a ya, penaos lâret, hag a aoz o bed tro-dro d'ar skiant pe d'ar poell. Poell hag a zo urzhiet gant ur rod. Setu ul levr hag a ziskouez pegen iskis e c'hell ar bed dont da vezañ dre forzh kemm ar poell da skouer. Bon, ul levr a zo da zizoleiñ forzh penaos e brezhoneg. Hag ul levr all a zo an droidigezh peogwir ez eus ur bern troidigezhioù e brezhoneg diwar yezhoù all, diwar ar galleg met dreist-holl diwar ar saozneg, diwar an alamaneg, ar spagnoleg ha me oar diwar yezhoù all zo ivez, diwar ar ruseg. Hag al levr-mañ zo unan deus al levrioù anavezetañ er bed evel-just, hag zo Harry Potter. Pe Harry Potter e brezhoneg, Herri Poder, 'vel a lâre tud fentus. Bet troet gant ur c'helenner, ur paotr hag a zo kelenner er skol-veur. Un droidigezh sevenet en un doare mat-tre. Setu al levr kentañ, anvet Harry Potter ha Men ar Furien. Men ar Furien a zo troidigezh rik-ha-rik an anv e saozneg. Setu evit poent. Michañs 'voc'h dedennet gant ma yezh din-me. Michañs 'gavoc'h ket ez eus ur pouez-mouezh gall warnon gant ma mouezh. Klask a ran komz ar brezhoneg ar gwellañ posupl. Met bon, dalc'het soñj ne vezan ket o kaozeal brezhoneg bemdez nemet gant ma merc'h e vefe. N'eo ket aes bepred. Setu trugarez deoc'h tudoù.